Nú farðu ljúffenga pönnupítsu á Dominus. Sérlaga deig, stökk skorpa og tvöfall laga osti. Þú bara verður að prófa. Dominus. Brynjarkoti, vantar það svekkjandi eftir svona leika að falla úr keppni? Já, eftir báða leikina í rauninni þá það hrikalega svekkjandi sko. Já, en þið standið alveg í svona góðu atvinnumannliði? Já, alveg klálega sko, við getum gengið nærreistir frá þessum leikjum sko, alveg klálega. Já, það lítur svona vera mjög svekkjandi eftir alla þessa barðu fá víti og svo klikka víti, það lítur að kýla með svolítið niður aftur eða ekki? Jú, ég meina, en svona þetta bara og við fengum nú fullt að góðum tækifæri fyrir utan þetta víti en náðum ekki að nýta það og bara svona þetta. Já, manni var vísa út hjá þeim eftir brot á þér segi ég, var þetta alltaf brot og rautt? Já, ég veit ekki hvað maður var að hugsa, þannig 30 sekundum áður var að búna að takla Nóra í spa og svo kemur hann eins og ég veit ekki hvað. Ný komin inn á? Fljúgandi skítakamar eins og hemmi sagði, það ekki. Já, ég veit það ekki. Það ágætis hérna skilgreining á þessu. En þið eru úr leik eftir þetta og það tekur bara við deildinn og ekkert annað? Jú, það bara einbyrðu að segja deildinni og nú verðum við bara ná Evrópusætinni deildinni. Já. Og gera svo ennþá betur á næsta ári. Já, einmitt.